ndino kutomvera pano ndi Manyasa Voice Box pamene pafuna kupereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti azitapereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana makamaka zokhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri wabwino. Ndikambapo nkhani ya kuyendetsa bwino kwa dziko nzika zina ziwiri zikucheza kunena kuti zikuoneka kuti nkhani yoyendetsa bwino dziko lino kapena kuti chuma cha dziko lino ikuoneka kuti tikubwerera mbuyo ngati dziko. Iwo apereka chitsanzo kuti mbuyo mutu dziko la Malawi tinkaona ndege mahelikopita akumayenda dziko lino asilikali kumauluka komanso nkhale mtsogolo wa dziko wachikwa mtsogolo wa dziko maofficials osiyanasiyana aboma akamati akamayendera m'madera samayenda wapansi pa galimoto amakwera ndege za boma. Kuti ndege zimene zija zidapita kuti zimene zili a Malawi zikungoonetseratu kuti mu nthawi ya acheya zinthu zinali kobwino koma atsogoleri onsewa amene abwera kumbuyo kwa acheya aononga zinthu kuno kwathu ku Malawi. Ndeti nkhale imodzi kuti amvera akulu amenewa ndipo akamaliza mutiuze ndi conversation below kuti inuyo mukuona kuti anthu amene wawa nkhani ndiyoona kapena angokamba nthabwala chabe. Mutiuza in the conversation below pompano pa Manyasa Voice Box. Masuka baji paguluva tose. Kodi ine ndimati ndifunse nawo. Mulamuliro wa Bakili Munusi timata kuona mahelicopter bitu ngakhale mauje ndi ma vice president akaenda pa helicopter. First lady yao Bakili Munusi kazi wake akafuna kupita kapakiza kusongano ankaendazo pa helicopter. Nditu ndege nditu sa helicopter simauluka town ni town. Sungulira huko maziona. Kodi lelo zimene zinangoti president lero akumayenda wapasi. Vice president wapasi. Kusonyesera kuti mulamuliro wa Bakili Munusi zinthu zikaenda bwino. Kusiyanisa ndi lero mpaka kusiyanisa mulamuliro wa Peter. Kuti sinali best sinali bwino mwa Bakili Munusi. Ine kwathu ndimata kukumbukira kwathu helicopter inatera kokwana katatu kwathu mulamuliro wa Bakili Munusi. Nthawi ndimene ndinayiziwa helicopter kuti ndege ndi yatundu che zouluka ndiye na mapezeka kuti kupita kwakuti mazoona kuti ndege icha helicopter ndiri kutera pasi nkachitika koma pamene atangolowa bingu Peter so zili zinaoneka kuti ulamuliro unali wa masomphenya tinkapenya patani kuzindikira ndi wabakile omwe ucha enawa ndi opondereza. Ineso ndikusata voice yanuyi ino mukunena za ndege ino nthawi imene yetu ya Bakili Munusi anali tate wa matata amene jawo ndipo akamata president akubwera akamatera pa ndege munthu kumaziwa kuti yayi a president akubwera azikulino osati president azenda pa galimoto yayi ayi akamata akubwera ndege kamatera pa anthu azimayi kumaziwa so kuti tate wa matata akutani kodi akutulukira ufulu wabwino ndiponso zinali zonyadisa kwambiri kwa basi koma izi zokuti zongoenda munthu akumayenda pasi president kwina kuli konse mapezeka kuti munthu ali sizoona kumangonyekhula nsewu ni nsewu ata vice president Bakili anali atate ndiponso tikozaonda atate ulemu wawo kwavulira chipewa di pamene popo ulemu wawo kwa basiso zinali ziko limanyadisa linali usangalasa kwa basi nthawi imeneyo ulamuliro wa Bakili Munusi. Akamasika kuti lero ndifuna ndege lero potifate ende pasi apa mayada angapo munthu kumaziwa kuti ya president aze sizimene zikuchitika aziya